Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte slime challenge kağıtlardan seçeceğim. Yanında kağıtlar var ve bu malzemelerle slime yapacağım. Hadi başlayalım. Hemen şuradan bir kağıt seçeyim. Wow. Malzemeleri malzemeyi tanıtmayı unuttum. Tıraş köpüğü, toka, lastik tokalardan süs diye, slime jeli ve 2 tane boraks, bir de pembe slime jeli ve kan kırmızısı bir slime jeli ve diş macunu, krem ve şampuan. Bunları şimdi bir güzel slime'ımıza katacağız. Ama şunu bir güzel katamayacağız. Hadi çekeyim. Çok merak ediyorum şu küçük bir parçadan. Allah aşkına daha yeni başladım. Süs çıktı ya. Süs dediğim arkadaşlar, bunu sonra katacağım. Şunlar. Ben bunları sevmiyordum. Ama olsun, kenara koyayım. Ben bunları slime'ın ilerleyen zamanlarında kullanacağım. Öyle de yapabiliyorum. Olsun, hadi diğerine geçelim. Şu açılmış. Şunu alayım o zaman. Ben süsü yeniden atmışım oraya. Sen demedin baba, video çekiyorum. Allah'ım, neden bana toka geldi arkadaşlar ya. Bunu da sonraya kullanacağım. Baştan kullanmayın, imkansız. Oy. 40 lira verdim ben burada. Ya bir şanssız günümde miyim? Diş macunu çıktı. Çok azıcık koyacağım. Gıdım şuraya küçük bir tane. Oy, küçücük koydum. Size de göstereyim. Ay, daha bak, kasemde hiçbir şey yok. Bir tane küçük bir diş macunu var ya. Hadi şunu seçeceğim. Şu kenarda durmuş. Hemen. Allah'ım. Allah'ım. Ay, çok sevindim. Kırmızı slime jeli. Slime jeli. Çok severim ben slime jeli. Kırmızı slime jelim geliyor. Canım benim. Özellikle boraks yetmez diye 2 tane boraks aldım. Ay, kan kırmızısı. Ay, ben bunun rengini çok beğendim ama. Ay, şunu ben sıkıp geleyim o zaman. Hadi geleyim. Kan kırmızılarımızı döktük. Şöyle göster. Kıpkırmızı. Bol bol döktüm. Kameraya ayarlayayım. Bir tane daha çekiyorum hemen. Allah'ım, seni çok seviyorum. Tıraş köpüğü. Allah'ım, sana geliyorum. Çok da koymayacağım ama. Bu kan kırmızısı gözüksün istiyorum. Şuraya. Bir sıyırtalım. Bunu da kenara koyalım. Şuraya koyalım. Optik. Ay, karıştırayım ben bunu. Yok, en son karıştırayım ya. Tıraş köpüğü de neyin içiymiş be. Çekiyorum. Şampuan geldi. Uy, minik şampuan. Elime geldi şampuan. Az bir şey dökeceğim. Dur, şampuan çok da güzel kokmuyor. Kahverengiymiş şampuan da. Şunu kenara koyalım. Hemen devam edelim. 2 tane kalmış. Allah'ım, sana geliyorum. Ay, pembe slime jeli. Çok sevindim. Yalnız pembe slime jelinden çok katmayacağım.
Şu kadar yeter. Tıraş köpüğüne biraz daha mı kalsın? Şurada kenarda kaldı. Çok seviyorum ya bunu. Puf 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 slime. Puf puf böyle. Tüm malzemeler bitim yok. Şu kenarda kalmış. Krem. Şurada küçük bir tane krem var. Hemen katalım. O an geldi. Ay, önceki yaptığım slime gibi oldu. Bir dakika, ben slime jelinden biraz daha dökeceğim. Ya, tıraş köpüğü rengini bastırdı. Ay, kan kırmızı slime mahvoldu. Kan kırmızı olmadı bu. Pembiş oldu. Yaptığım tüm slime'lar pembe çıkıyor. Önceki videomu izlediyseniz orada da pembe çıkmıştı. Hem de aynı pembe çıktı. Ama kocaman bir pofuduk slime'ım olacak. Ay, pamuk şeker gibi oldu. Pamuk şeker. Ya, şuradan biraz daha katacağım. İnanılmaz süslü püslü bir slime'ım olacak. Karıştırayım. Krema bildiğiniz. Yerim ben bunu ya. Güzel pufuduk bir slime'ım olacak. En mutlu günüm. Yapmak istediğim en güzel, yani en sevdiğim aktivite slime yapmak. Şunu açamadım ben. Açılıyor. Süslü püslü pufuduk slime'ımız hazırlanıyor. Çok gitti. Paketin ucundakiler de gitsin. Katlayayım ben bunu. Boncuk slime. Ben buna ne yapayım? Bu süslü pamuk şeker koymak istiyorum. Tokamı koymayı unutuyordum. Toka ben koymayacağım ya. Bu güzel slime batırıcı için maalesef koymuyorum. Bu slime her şeyden değerli. Tabii ki sizden de değil. Bu arada şu anda slime'ımı yaparken kanalıma abone
Like atmayı unutmayın. Ben slime'ımı yapayım. Şimdi bu slime'ın kıvamı var. Olacak mı olmayacak mı? O kadar uğraştık. Boncuk mu koysam? Ay, boraks fazla gitti. Evet, oluyor. Çilekli krema. Ay, öncekinin adına pamuk şeker adını koymuş muydum? Slime'ın boraksı yetmeyebilir. Ben bunu hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu slime'ın adına ne koydum sizce? Ne koyduğumu unuttum. Çilekli krema mı olsa acaba? Boncuk mu olsa? Yesim geliyor bana. Hadi olama ya sen de. Ay, ben bunu tam karıştırmadım. Biraz karıştırıp geliyorum. Arkadaşlar, sizin slime'ınız olsaydı adına ne koyardınız? Söyleyin. Ay, nasıl söyleyeceksiniz? Yorumlara olsaydı yorumlara yazardınız. Arkadaşlar, bence bunun adı çilekli dondurma olsun. Pembişlerin kralı bu. Pembişlerin kralı. Biraz elime yapışıyor ama. Ele geçeyim şimdi ben. Aynen, ele geçeyim. Şundaki hepsini alayım, slime'ları. Kaşığın slime kalmasın. Boraksı niye açmadım ben önceden? Çok yapışkan bir şey. Ben bunu toparlayıp geliyorum o zaman. Üstümü sakın batırmayayım. Bembeyaz zaten. Arkadaşlar, benim slime boraksı biraz fazla kaçtı herhalde. Birazcık slime jeli ekleyip düzeltiyorum hemen. Akma slime jeli. Biraz slime jeli aldım ve kıvamını tamamladı. Mis gibi bir slime oldu. Kraliçe mi kraliçe, süslü mü süslü bir slime oldu. Prenses slime oldu bu ya. Çilekli krema mı oldu acaba bu? Krem şanti mi oldu çilekli? Şöyle elimde tutayım. Hop, çok çıtlıyor bir de. Ay, pofuduk mu pofuduk? Kocaman mı kocaman? Bir dakika arkadaşlar, birisi arıyor.